Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле. Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче Киров хулинчен килнӗ хӗллехи юмах ятпа курав ӗҫлет. Кунта эсир хӑвӑра кӑмӑла каякан ӑшӑ тумтир туянма пултаратӑр. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пур хӗрарӑм та, пике те чаплӑ кӗрӗк тӑхӑнма ӗмӗтленет. Киров хулинчен килнӗ курав чӑннипех те хӗллехи юмах парнелеме васкать. Шашкӑ, сурӑх, нутри, енот, кракуль. Куравра тем тӗрлӗ тиртен ҫӗленӗ тумтир та пур. Вӗсем хӗрарӑма татах та чипертерех тӑваҫҫӗ. Хӗл илемлӗ те ӑшӑ пултӑр тесен сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк туянма сӗнеҫҫӗ. Унпа ҫил-тӑман та, сивӗ те, ҫумӑр та хӑрушӑ мар. Пӗр хӗл кӑна мар, темиҫе ҫул та тӑхӑнма пултаратӑр. Хакӗ те илӗртет. 10,000 тенкӗрен пуҫланать. Укҫа-тенкӗ ҫитмест пулсан кунтах кредит илме пулать. Ҫи-пуҫӗсем питӗ хитре, илемлӗ. Тӑхӑнса пӑхсан илме пулать. Ытларах вот кунта осенний пальтосем хитре вот. Унта типа дубленкӑсем, шубы тоже ҫӗнни, ҫӗннисем пур ак, ҫӗнни тӗслисем тоже. Хакӗ тивӗҫтерет-и вара сире? Хакӗ тивӗҫтерет. Ну, пире допустимо. Юлашки ҫулсенче дизайнерсем темиҫе тӗрлӗ тире пӗрлештерсе хӑйне евӗр чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеҫҫӗ. Шашка тирне кракуль хушса илемлетни те илӗртӳллӗ курӑнать. Хальхи 21-мӗш ӗмӗрти технологисем йӳнӗрех тиртен те питӗ чаплӑ кӗрӗксем ҫӗлеме пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ кӑна мар, ҫӑмӑл тата тӑхӑнса ҫӳреме меллӗ. Пахалӑхне вара тӳрех туйса илме пулӗ. Хакӗсем те кӑмӑллӑ, енчӗке пушатмӗҫ. Тӗслӗхрен, тилӗ тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗке 15 000 тенкӗрен пуҫласа туянма пулӗ. Хӗллехи юмах кӗрӗк компанийӗ 25 ҫул ӗҫлет. Клиентсене яланах хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Хальхинче те пысӑк парне хатӗрленӗ. Кӗрӗк туянсан сертификат параҫҫӗ. Унпа тепӗр япала илнӗ чух кӑш йӳнетсе парӗҫ. Курав лавкка ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗччен ирхи 10 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет. Ҫӗнӗ кӗрӗксене ҫуллахи йӳнӗ хакпа туянма васкӑр. Сире Шупашкар хулин Эгер бульварӗнчи 36-мӗш ҫуртра трактор тӑвакансен культура керменӗнче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ.